Ayan te, happy 68th birthday. Hinaot unta nga malipayon ka karong adlaw og hatagan lang basko nga panlawas permi. We love you and God bless. On? Oh, yan. Kaya, mula kaya. Huwag, pupunta na ako. Ayun yung happy birthday! Naot pa na, tagan pa, ugban. Daghang birthday mo abot. Kaya karon diri si Taloy, nagpaayos siya ang motor. Happy birthday, Otro. Enjoy na lang dyan sa inyo, handa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kakahiya naman itong ginagawa ko. Happy birthday, Nay! Happy birthday, Madada. Happy birthday. Madada. Wala.